Tá éile leitríarta agus áling Wainfest siúil féile fod tír chonal. Agus mar chuid den na hamachtaí tá an bíálaí omrate éanaí lena ag dínú taispantas do gaeltaí bonscoile anseo an gcuidóir. Well, tá mé anseo inniu ag chunta dún nGall os rud é go bhfuil Wainfest siúil agus tá mise chun caint leis na páistí ó na bonscoile na faoin nádúr, faoin mór himpelacht, faoin na rudí deasa go léir atá le feiceáil agus go détá titim amach ag an amseo den bliain agus rudí mar sin. I mean an beholíochta a bhí agin ins na seachtaí nílach le an méid an níis is a bhí an cé go blian ó hin, agus má héon sé raimar sin ní bh fracfáte ag dearn na céad, agus beag sé sin go fása go fáil. So má tá an ólas ag na páistí sa céaddul, si is nuairtá siad fásta suas bé si dábalta bhil bhégan na dhéanamh faoi. Bhí sé iontas simúil agus bhí dul mhór go man. Dul man ní bhíonn ar ruan a chála sa ggéifre. Hiel me gro sé ionta samol dul mé le mór agus báilm níos mó ólam. Hiel me gur rudidir dóir bhí an heagla éana teart suas agus insiad in álas a le seo agus hiel me gur sé iontas simúil. Bhí du lugamsa ag ólam faoin na batha agus cén na náiríonn na éonaithe mar an deithanaí acu. Ní moile le héna habún dé éithe mar sé dearad. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, Leorleán Phobal Ghuidóir.